Datang kemari untuk apa ya? 好的，整个结构要下一点。那你们知道释迦牟尼佛讲经说法49年， Nah, 开了理事堂会，知道吗？ kita bukankah tahu ya berdasarkan Muni sudah membabarkan dhamma selama 49 tahun. 释迦牟尼佛讲经说法49年，总共开了16次法会。 Yaitu telah membuka ya lebih kurang puluhan daripada sidang dhamma ini. 所以开法会容不容易啊？ Nah, jadi bukankah sidang dhamma yang dibuka ini yang sangat agung dan istimewa, Simo? 开法会不容易， Maka dalam sidang dhamma ini yang dibuka itu 得 tidak 要有 gampang. 庄严的道场， Nah, yaitu dalam pada ketuhanan ya. 听法的人 Nah, orang yang tidak mendengar 还得要使地成熟，才能够开法会。 juga tidak ada masa dan waktu yang tepat, tidak mungkin bisa buka sidang dhamma itu. 所以别看今日机会啊， Hari ini kita ada kesempatan ini. 得公路以大师因缘， Yaitu adanya jodoh yang sangat dalam ini. 可不是闹着玩的。 Nah, bukanlah artinya ya sedang bercerita atau tertawa. 你看， Kita lihat 前面的理人师讲师 di depan para pandita dan kita dhamma ini, 大老远 mereka sangat susah payah. 漂洋过海从台湾来这儿传道， Yaitu mereka jauh-jauh datang dari Taiwan melalui lautan ya. 为的是什么？ Demi apa mereka ini? 道是尊贵宝贵， Bukankah demi keagungan dari Tao yang mulia ini? 否则他们来这里收你们1文半毛钱呢。 Bahkan saja datang kemari ya, sepersen pun tidak minta dari kalian. 你们吃的用的也有奖你半毛钱吗？ Nah, waktu kita makan ya, kita pakai minum, semua apa 谁 kalian? 没有嘛？是不是啊？ Semuanya tidak minta sepeser pun dari kita. Bukankah demikian, Sio? 所以来这里， Maka 就要 datang 把你们 kemari. 俗缘放下， Nah, haruslah ya kita betul-betul hati kita di sini juga. 用心听讲。 Nah, boleh dengan sebenarnya sepenuh hati dalam mendengarkan. 入世是大众的宝贵， Jika bukan Tao yang agung ini, yang 你们 begitu 几个都住 berharga, 在这里， kita semua di sini. 是不是啊？ Tidak mungkin lah di sini. Sini. 上天有面，大开普度， Yaitu Tuhan ya sedang membuka ya 3 pelintasan alam secara global. 圣贤亲佛指导方降世， Semua para Buddha dan Dewa turun ke dunia ini 度化众生。 untuk melintas umat. 所以你们今天来这开这个法会， Maka hari ini kita bisa membuka sidang dhamma ini, mengikuti 就 sidang dhamma 能 ini, 够开到一代明师， yaitu mengikuti ya generasi sekarang ini masa firman Tuhan. 先佛灵坛说法，现身说法， Kemudian para Buddha datang ke Tiara untuk mengabarkan dhamma. 人得好好把握珍惜啊！ Lebih-lebih lagi kita harus menghargai kesempatan ini. 幕后一场了， Maka kita tahu ya bahwasanya sekarang ya masa di penghujung sudah 魔 semakin 者 dekat. 跟着成佛主， Ya semua kita di sini adalah yang bisa memegang akar akan menjadi Buddha. 魔不着跟着瞎流行。 Ya, kalau kita tidak dapat ketemu akar kita percuma sia-sia kita membina. 全听明白的人， Jelas nggak? 不难。 一起。 Kita berdiri semua. 排腿让人，共立日坛中，为这一大事因缘，隐身找过黄慕容。来问声你们大家全好吗？好，谢谢老陈女士。各位高亲，现在来的这一位仙佛
Ya, para umat sekalian ya, Buddha yang datang kali ini 就是我们最思念的老前人。 ya adalah maha sesepuh yang paling kita rindukan. 今天呢，奉老母的命， Ya, hari ini juga menerima firman Tuhan 来到我们法会现场， untuk datang di sidang dharma kita. 大家都没有见过我们老前人。 Ya, kita tidak pernah berjumpa dengan maha sesepuh. 我们现在先给老前人接驾，我们签到能够出来的出来，不能够出来能提供，要诚心敬意。 Ya, kita yang kuliah dulu ya. 我们签到，先跟老天签到接驾。 Yang tidak bisa berlutut kita upayakan untuk bisa mohon. Bisa berlutut kita keluar. 签到可以跪的跪下来，不能跪用手的。几个手啊？道理得要明白，尊师重道。 Yang wanita ya. Yang artinya bisa berlutut kita keluar ke arah luar. Dan nggak bisa harus hormat ya. 坐仪归，向白水老人接驾3个手，起，坐仪接驾礼毕，放手鞠躬，退。前面的人怎么教的？ 哦，接驾的时候，通通要行礼， Ya, kita pada saat siang menyambut kedatangan Buddha itu semua harus hormat. 就是迎接仙佛的仪式。 Yaitu artinya suatu penyambutan, penghormatan. 我们不要站着不动哦。 Ya, kita jangan tegak gitu ya. Itu tidak 我们 baik. 再一次来，很多人刚才都没有。 Yang wanita terutama itu banyak yang tidak menghormat ya. Ulangi sekali untuk yang wanita. 来，这一次要标准，大家坐仪归，向白水老人接驾3叩手，好起，坐仪，好，我们一起。 我们一起向我们老前人问好，我们一起说老前人好。我们恭请老前人上座。住了，停止紧急。 Mas sesepuh bilang ya, keadaan dunia ini sekarang sangat penting. 救人来不及了，哪有时间还在那边坐啊？ Ya, untuk menolong manusia saja sudah tidak ada sempat waktunya, mana ada waktu untuk berduduk santai. 你们大家先坐下吧。我们谢谢老前人慈 Silakan. 悲。 百善孝为先，是不是？ Ya, untuk melakukan 100 kebajikan harus dimulai dari berbakti, ya tidak? 孝是人道第一步。 Ya, berbakti adalah merupakan langkah pertama dalam pulih kemanusiaan. 你做人的道理都做不好， Ya, aturan kemanusiaan saja tidak bisa kita lakukan dengan baik. 你说什么修行修道全是假的， Ya, mana patut kita dinamakan seorang pembina, semua adalah palsu. 是不是啊？ Ya, kan? 你们哪有看过那个仙佛？有没有看过成仙透佛的？但是他在人世间的时候，你孝顺父母亲，有没有？ Ya, pernahkah kita lihat ya seorang Buddha yang pada masa hidup di dunia itu tidak berbakti 没有 kepada orang tua? 啊，是不是啊？ Tidak ada yang tidak berbakti ya. 所以百善孝为先。 Ya, oleh karena itu dalam melakukan 100-an kebajikan harus dimulai dari berbakti. 做人的根本 Yaitu adalah merupakan modal dasar seorang manusia 就是要把孝道先做好。 yang harus melakukan berbakti dengan baik dulu. 你让你的父母吃好穿好，这样你叫做孝顺了吗？ Apakah kita namanya berbakti kalau hanya seandainya memberi makan, memberikan kehidupan yang layak kepada orang tua? 这样叫做小孝， Yaitu hanya berbakti yang taraf kecil. 你只是尽到口体之养。 Ya, kita hanya memenuhi kebutuhan sandang pangan saja. 但是人是不是会老了？ Ya, tapi bukankah orang suatu
suatu hari bisa tua. 老了死了。 Ya kalau sudah tua sudah mati. 你在人间没有做善事， Ya kita di dunia tidak berbuat kebajikan. 没有得闻大道， Ya tidak memohon ketuhanan. 因为我给投胎转世去了。 Ya kita kembali berreinkarnasi. 释迦牟尼佛， Siddhartha Gautama ya, Sang Yang Muni. 他是不是跟我们一样？ Ya bukankah juga sama seperti kita? 还有太太孩子人一样吗？ Ya beliau juga memiliki istri dan anak. 释迦牟尼佛也说， Ya Siddhartha Gautama juga berkata, 我们灵相跟他一样。 Roh kita roh kita adalah sama dengan beliau. 只是我们落在这个凡间， Hanya saja kita telah terlahir di dunia fana ini. 每个人迷失你的本性， Ya setiap orang telah terbius ya dalam dunia ini. 整天为着这个臭皮囊， Ya setiap hari hanya berusaha ya bekerja keras demi badan jasmani. 为着这个身体， Ya demi badan jasmani kita yang kasar ini. 为家庭忙， Ya berusaha keras ya demi rumah tangga kita. 为准吃饭， Ya berusaha cari uang untuk memenuhi mulut kita, cari makan. 结了婚，生了2个孩子， Ya setelah menikah melahirkan 2 orang anak. 这下好了， Ya setelah itu ya bagus juga. 生活也过得不错啊。 Ya kehidupannya sudah lumayan juga berkecukupan. 但是呢， Ya tetapi 老了死了， ya setelah tua dan mati, 这臭肉给坏掉了。 ya badan jasmani kita menjadi rusak. 就是我刚才所说的吗？就轮回转世去了。 Ya seperti Imam Sesepuh tadi bilang setelah meninggal akan reinkarnasi lagi. 你在阳间，在人间， Ya kita di dunia, 你没有积功累德，没有修道办道， ya kita tidak berbuat kebajikan ya tidak menimbun pahala. 那你就去转世啊。 Ya akhirnya kita akan bereinkarnasi. 转世成什么啊？ Ya bereinkarnasi jadi apa? 猪狗马牛，你们都想得到吗？钱多有值吗？是不是啊？ Ya mungkin saja sebagai anjing ya kemudian kerbau dan sebagainya. 所以说，这一大纸姻缘简不简单啊？ Ya oleh karena itu perjodohan yang langka seperti sekarang ini mudah nggak kita dapatkan? 你们有这个机缘，能够在这里闻听佛法， Ya kita memiliki perjodohan agung bisa datang kemari untuk mendengarkan dharma. 就要好好把握住这个机会， Ya harus kita benar-benar sayangkan kesempatan ini. 不要让你的人生白白走了一遭。 Ya jangan biarkan kehidupan kita itu sia-sia berlalu seumur hidup. 那就太可惜了。 Ya terlalu disayangkan. 道在哪里啊？ Ya, tahu itu ada di mana? Ya Maha Sesepuh kita bertanya kepada tahu itu sebetulnya berada di mana? Ya juga menanyakan artinya bahwa hati kita, hati nurani kita sebetulnya ada di mana? Roh kita 就 ada 是 di 在 mana? 你求道的时候凝视一指点的地方， Ya bukankah pada saat kita memohon ketuhanan itu di pusaka pertama itu? 这个地方叫做灵性，叫做真主人。 Ya disitulah pusaka pertama itu rohani kita dan tuan rumah bagi diri kita. 真人静坐， Ya orang sejati sedang bermeditasi. 2人手一鼓， Ya di mana 2 orang menjaga satu tanah. 即变成佛主。 Ya akan menjadi Buddha. 时时刻刻 Senantiasa. 要守住我们本性这个地方。 Ya kita harus menjaga rohani kita yang awal. 让你的心定不乱放，不外放。 Ya supaya hati kita itu tidak terbang berkeliaran kemana-mana. 不妄动，不外放。 Ya tidak sembarangan bergerak dan tidak sembarangan tempat hati kita berhenti di situ. 你就能够明明白白
akan mengerti. 知道你这一生该往哪里走。 Ya, kita akan menjadi jelas ya ke arah mana tujuan hidup kita nantinya. 做生意叫做什么人？ Kalau orang yang berusaha ya, pengusaha itu namanya apa? 在学校读书叫做什么？ Ya, namanya usahawan ya. Kalau di sekolah belajar itu namanya apa? Belajar ya. 相同的。 Ya, oleh karena itu, 你做佛是， ya kita melakukan pekerjaan-pekerjaan Buddha. 那你就是佛了。 Ya, kita itulah namanya Buddha. 你今天做佛是， Ya, hari ini kita berbuat pekerjaan Buddha. 你是佛。 Ya, kita adalah Buddha. 你明天做坏事， Ya, besok kita kerja perbuatan jahat. 你就是坏人。 Ya, kita menjadi orang jahat. 这样你听明白吗？ Mengerti nggak? 所以学道要从自己修起。 Oleh karena itu membina kau itu harus membinanya dari diri sendiri. 修道得修自己的内德。 Ya, membina diri itu harus membina moral kita sendiri. 把自己的脾气毛病慢慢改掉。 Ya, kebiasaan dan sifat emosi yang jelek itu harus secara perlahan-lahan dirubah. 静者不己， Ya, pada saat diam kita adalah melintas diri sendiri. 动者度人。 Pada saat bergerak itu kita melintas orang lain. 你自己好，马上好。 Ya, kalau hanya diri sendiri baik itu tidak dinamakan baik. 世界要和平， Ya, dunia ini harus damai. 全部的人都要好，才能够和平，是不是？ Ya, semua orang di seluruh dunia itu harus baik, dunia baru bisa damai, ya enggak? 这个大道就是要挽救人心。 Ya, tahu yang agung ini adalah tujuannya untuk memulihkan hati manusia yang baik itu. 把每个人的心不好的，把它变成好的， Ya, menjadikan hati manusia yang jahat itu menjadi baik. 这不就是世界和平吗？ Ya, bukankah ini dinamakan dengan dunia yang damai? 这话听得懂吗？ Ya, jelasnya begitu ya. Apakah kita mengerti semuanya? Ya, kita jawabnya yang keras ya. 自古以来，人道必有真好。 Ya, sejak dahulu kala yang namanya kau sejati pasti ketemu ujian juga. 上天任凭拔追， Ya, Tuhan yang Maha Esa itu akan memilih orang-orang yang berbakat dari ujian ini. 你修道办道为谁呀？ Ya, kita membina kau itu demi siapa? Demi siapa? 修道办道是很自然的事情。 Ya, membina dan melaksanakan kau itu adalah suatu hal yang alamiah, wajar. 公修公德， Ya, kalau yang mertua, kalau kakek kita yang membina, kakek yang dapat. 佛修佛德， Nah, kalau nenek yang membina, tentu nenek yang dapat. 你修你德， Ya, kalau kita yang membina, kita yang dapat. 他修他德。 Ya, orang lain yang membina, dia yang dapat. 这功德上天一点一滴，功德簿记得清清楚楚。 Ya, pahala kita setitik demi setitik itu ditulis dengan jelas di buku pahala kita di atas sana. 你有功德， Ya, kalau kita punya pahala, 有过错， ya ada dosa juga. 假都假不了， Ya, semua tidak bisa dipalsukan di atas sana. 骗不了上天。 Ya, tidak bisa membohongi Tuhan. 所以就是得要对得起自己的良心。 Oleh karena itu, apa yang kita lakukan itu harus ya sesuai dengan hati nurani. 全听明白吗？ Ya, mengerti nggak semuanya? Makan sepotong kecil. 成者听感应， Ya, semuanya hanya tergantung ketulusan hati kita, maka akan terjadi mujizat. 那是我跟吴国老师的一段姻缘。 Yaitu adalah suatu perjodohan yang agung antara Maha Sesepuh dengan Bapak Guru.
每个人有每个人的因缘。 Ya, setiap orang memiliki perjodohannya tersendiri. 像现在是白羊普渡， Ya, seperti sekarang adalah perlintasan pancaran putih. 唯有得了这个大道， Ya, kita bisa mendapatkan tahu agung ini. 你才能够超生了神。 Ya, kita baru bisa mengakhiri reinkarnasi. 如果你现在还是在修以前的修持法， Ya, kalau kita masih menjalankan cara pembinaan kita yang dulu, 敲打念唱， ya kita hanya baca parita, 禅禅打坐， ya hanya bermeditasi setiap hari. 成得了佛吗？ Apakah dengan begitu pasti bisa menjadi Buddha? 你看孔老夫子， Ya, kita lihat Confucius, 3000弟子， ya memiliki 3000 murid, 72显， ya ada 72 para budiman. 全是跟着他，全是跟着他， Ya, senantiasa setiap hari mengikuti beliau. 是做就行的。 Ya, pergi mengelilingi di berbagai negara ya. 释迦牟尼佛， Ya, kemudian Siddhartha Gautama, 他不也是行道吗？ ya juga berkelana untuk membabarkan dharma ini. 现在的人 Ya, manusia yang sekarang, 拜佛像， ya kita hanya menyembah patung, 念佛经， ya kita hanya baca kitab suci. 而释迦牟尼佛那个时代哪有佛像来佛经？ Ya, pada masa Siddhartha dulu mana ada namanya patung Buddha, mana ada namanya kitab suci. 我们现在念的佛经， Ya, yang kita baca kitab suci sekarang, 不是以前先佛所说的话吗？ ya bukankah itu semua merupakan perkataan-perkataan dari para Buddha dulunya? 是不是啊？ Ya, 光念不出， ya kalau membaca itu memang tidak ada salahnya. 真正成得了佛， Ya, kalau seandainya betul-betul bisa menjadi Buddha, 是不是啊？ ya enggak? 之所以能够成佛， Oleh karena bisa menjadi Buddha, 就是他在世的修行， ya mereka dulunya adalah pembinaannya itu pelaksanaan dia, 有一定的成就， ya mereka memiliki suatu prestasi yang tertentu, 听明白吗？ ya mengerti nggak? 今天我来到这里， Ya hari ini mahasiswaku sampai di sini, 是要印证这道的殊胜。 ya untuk membuktikan keagungan daripada tahu ini. 以前 Ya dahulu kala, 我也是一样一个平凡人， ya mahasiswaku juga orang awam biasa, 跟你们全一样。 ya sama seperti kita. 如果没有修道办道， Ya jika tidak membina dan melaksanakan tahu, 没有做佛事， ya tidak melakukan pekerjaan-pekerjaan Buddha, 也不可能有今天的成就， ya tidak mungkin bisa memiliki prestasi seperti sekarang ini, 也不能够回去北京。 ya tidak mungkin bisa kembali ke nirwana. 我在世的时候， Ya pada saat mahasiswaku masih hidup, 他们全见过我， ya mereka semua para pendahulu pernah bertemu dengan mahasiswaku. 我现在我到领天去了， Ya saat sekarang mahasiswaku sudah kembali ke sisi Tuhan. 逍遥自在， Ya di sana beliau bebas, 不像你们在人间， ya, tidak seperti kita manusia di dunia. 生苦病痛， Ya ada sakit, ada penderitaan, 生老病死， ada lahir, tua, sakit dan mati. 今儿 Hari ini, 我来就是要印证这道的出生。 ya mahasiswaku datang ya untuk menekankan ya kemuliaan ini. 你们大家 Ya kita semua, 得好好把握这个机缘， ya kita harus betul-betul menyayangkan kesempatan agung ini. 不要让这机会失去了。 Ya jangan biarkan kesempatan itu hilang. 修道不是看外表、看假象，
Ya, membina kau itu bukan melihat dari penampilan luar, ya, bukan dari yang palsu ya kita lihat. 我借这个肉体来，也是个外表，也是个假象。 Ya. Oh, yang maha sesepuh pinjam badan kasar ini juga adalah merupakan sesuatu yang palsu, yang hanya penampilan saja. 这个声音也是假象。 Ya, badan baju ini adalah yang palsu. 你们要听的、要看的是什么？ Yang mau kita dengarkan dan mau kita lihat itu sebetulnya apa? 要听的、要看的是真理，是心法。 Ya, yang benar-benar harus kita dengarkan dan kita lihat di sini adalah dharma sejati itu. 是不是啊？ Ya, 如果你看得到了，你只是这个小女孩走来走去， ya yang kita lihat sebetulnya hanya seorang gadis kecil yang hanya berjalan ke sana kemari. 那你就有待加强了。 Kalau mata kita ya hanya melihat seorang wanita dan tidak ada kesan yang lain, berarti usaha pembinaan kita harus ditingkatkan lagi. 看外表修正， Ya, kalau kita melihat penampilan luar dan membina, 那你就危险了。 ya itu sangat berbahaya sekali. 幕后人， Ya, sudah akhir zaman. 假工程、假组织这批出现了。 Ya, banyak sekali akan bermunculan guru-guru yang palsu, ya kakek guru yang palsu. 佛母一起出现了。 Ya, di mana Buddha dan iblis akan muncul bersamaan. 所以修道不可以看假象，是不是？ Ya, oleh karena itu membina kau tidak boleh melihat ya wujud yang palsu, ya kan? 不然就危险啊！ Ya, kalau jika tidak itu sangat berbahaya sekali. 最危险的就是随便就乱办。 Yang paling berbahaya lagi adalah kita sembarangan pergi ke sembahyang ke tempat-tempat yang tidak tentu. 乱听盲从， Ya, kita sembarangan mendengar kata-kata orang, ya ikut-ikutan kemana orang pergi. 都得小心啊！ Ya, itu harus berhati-hati. 认清楚一条经线， Ya, kita harus mengenal jelas satu benang emas. 现在大道很传， Ya, sekarang tahun ini tersebar ya. 当代18代名师， Ya, saat sekarang adalah guru penerang yang ke-18. 就是我们的济公活佛， Ya, adalah Buddha hidup Cikung. 和我们的月慧菩萨， Ya, kemudian juga adalah Bodhisattva Rembulan. 可得全记清楚了。 Ya, harus diingat di dalam hati, jangan sampai salah. 别跟着乱拜瞎拜， Ya, kalau kita sembarangan pergi sembahyang, ya kita sembarangan percaya. 迷失方向可就 Ya. 危险了。 Kalau sudah terbius, tidak tahu lagi arah tujuan, maka sangat berbahaya. 全听明白吗？ Semua mengerti. 天命还在人间， Ya, firman Tuhan ini masih berada di dunia. 有生之年就赶快去度化众生。 Ya, selagi usia kita masih muda, kita masih sanggup, kita harus pergi melintas dengan manusia yang lain. 你度的人多，你功德就大。 Ya, semakin banyak kita melintas orang, maka pahala kita juga semakin besar. 你不办道不行的， Ya, kita tidak melaksanakan tau, ya kita tidak mau menjalankan tau. 到时候看龙华大会， Ya, kelak di surga sana, di nirwana sana kita lihat ada suatu pertemuan sarinaga. 按功定果， Ya, di situ ditetapkan kedudukan singgasana sesuai dengan pahala kita. 那你就没份儿了。 Ya, kita nggak ada kebagian di sana. 所以嘛，先佛说过的话嘛，训文书过了，幕后人要争功夺果。 Ya, oleh karena itu perkataan dari para Buddha ya bahwa ini sudah akhir zaman, kita harus berebut ya untuk berbuat pahala. 把握这儿来之不易的机缘，
Ya, kita harus menggenggam suatu perjodohan yang langka ini. 能做赶快去做， Ya, bisa berbuat cepatlah pergi melakukan. 否则这时机给错过了， Ya, jika tidak, bila kesempatan ini sudah berlalu, 上天指路了。 Tuhan Yang Maha Esa itu telah menghentikan perlintasan ini. 你想修道已经没有了， Ya, kita mau membina sudah pun tidak ada kesempatan. 当时你的悔恨就太晚 Ya, 了。 saat itu kita sudah mau menyesal, sudah terlambat. 这样听得清楚吗？ Ya, mengerti nggak semuanya? 清楚了还得去做， Ya, setelah jelas harus juga dilaksanakan. 执行要得能够合一。 Ya, setelah mengetahui, tentu saja harus diselaraskan dengan tindakan kita. 缠着就不站起来， Tunggu. Kita dulu. Dulu. Yang pengurus wihara, yang statusnya adalah sebagai pengurus wihara, kita baik wihara umum maupun wihara keluarga, kita minta berdiri. Pengurus wihara. 缠着替上天替老母开法船， Ya, namanya pengurus wihara itu, ya kita membuka suatu kapal penyelamat ya. 你今日不努力的求道度人，今日不努力的求道度人， Jika seumur hidup kita ini tidak benar-benar serius menolong umat manusia, 你到时候开空船回去吗？ ya kelak akhirnya kita akan malu ya bawa kapal tapi gak ada penumpangnya pulang ke nirwana. 你不认真修，给人给耽误了。 Ya, kita tidak membina dengan baik, akhirnya kita menelantarkan orang-orang di belakang kita. 或是让这个船给破洞了， Atau kita biarkan perahu kita jadi bolong. 那你有罪啊！你不明白？ Ya, kelak kita punya dosa. 坛主的职责，每个人都得明白。 Ya, sebagai tugas dan tanggung jawab pengurus wihara itu harus jelas, harus tahu. 懂不懂？ Ngerti nggak? 要有担当， Ya, harus punya keyakinan ya, keberanian untuk memikul tanggung jawab. 要能够名副其实。 Harus antara pengertian kita dengan pelaksanaan kita harus sama. 全都坐下吧。 Ya, di mana kita mengenal ya dan melihat fotonya. 修道就是你的福气。来，今日能够修道就是你们的福气。 Ya, pada kehidupan yang sekarang bisa membina diri itu adalah rezeki kita. 你今世不修不办，就是你的福小命果。 Ya, kalau kehidupan sekarang ini kita tidak mau membina, tidak mau melaksanakan itu karena rezeki kita yang tipis. 要好好的去修去办， Ya, harus benar-benar serius melaksanakannya. 以后个个成仙入佛。 Ya, kelak kemudian hari setiap orang juga menjadi Buddha. 今时紧急呀， Ya, masa dunia sudah sangat penting. 我得回去了。 Ya, Maha Sesepuh akan kembali ke nirwana. 你们个个都得记住今天这一场。 Ya, setiap orang harus mengikut, benar-benar mengingat ya kejadian pada 得 hari. 怀着感恩的心， Ya, harus juga memiliki suatu hati yang penuh syukur. 你心怀感恩， Kalau di hati setiap saat bersyukur, 你什么烦恼妄想都没有了吗？ ya semua kegalauan hati itu akan hilang. 你心怀感恩， Kalau hati senantiasa bersyukur, 你心就能够精进啦。 ya hati kita akan bisa maju. 卓哥，你们的师母来了，是不是啊？ Ya, kemarin ya, guru datang. 师母就是一代名师，打官降师。 Ya, ibu guru itu adalah guru penerang yang dilahirkan pada masa sekarang. 他老人
Ya, beliau itu ya demi kita yang menahan segala macam cobaan ya. 身为徒儿的应该，你们身为大家身为徒儿都应该铭记在心。 Ya, sebagai murid-murid ya kita semua harus mengingatnya di dalam hati budi besarnya. 没有前人辈的辛苦，没有今天的我们。 Ya, jika tidak ada jerih payah usaha keras para pendahulu, bagaimana mungkin ada kita sekarang? 所以每个人心得怀感恩。 Ya, oleh karena itu setiap orang harus bersyukur. 全听明白吗？ 明白。